2022-мӗш ҫула ӑсатса янӑ май ҫитес ҫулталӑка еплерех ирттересси ҫинчен шухӑшлама та вӑхӑт. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре ӑна телейлӗ ачалӑха халаллаҫҫӗ. Пӗчӗккисен пурнӑҫне лайӑхлатас тесе республикӑра мӗнлерех ӗҫсем ирттерме палӑртнӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва тӗрлӗ министерство ертӳҫисем массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе йӗркеленӗ брифингра хуравларӗҫ. Ачалӑх тапхӑрӗ хаваслӑ, усӑллӑ тата хӑрушсӑр иртсен ҫеҫ телейлӗ пулать. Ҫак енсемпе тӗллевлӗн ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ те ҫитес ҫулта. Шкулта вӗренекенсен пурнӑҫне ҫӗнӗ сӗм кӗртме шалти туризм пулӑшмалла. Вӑл е ку предмета вӗреннӗ чухне, сӑмахран, историллӗ вырӑнсене ҫитсе темӑна тарӑнрах ӑнлантарма май пуррине каларӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫитес ҫул Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче 5 шкул ҫӗклеме, 41 пӗлӳ ҫуртӗнче вара тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерме пуҫлӗҫ. Культура енӗпе те ачасем валли кӑсӑклӑ уявсемпе конкурссем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Яланхи ӗҫсене пурнӑҫа кӗртнисӗр пуҫне эпир шкулсенче йӗркеленӗ театрсенче конкурс ирттерме палӑртнӑ. Ҫав конкурсра ҫӗнтерекен кайран республика шайӗнче театрпа ӗҫлесе, унти режиссерсемпе ӗҫлесе пысӑк спектакль лартмалла тесе палӑртнӑ эпир хамӑр валли. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вӑл, паллах та, нумай ачана ҫак ӗҫпе илӗртме пулӑшӗ. Ачасене аталанма, хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне кӑтартма пӗтӗм май йӗркелесе парӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗчӗккисен сывлӑхне упраса хӳтӗлессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ачасем питӗ нумай чирлеҫҫӗ пирӗн. Вӗсем ан чирлеччӗр тесе ятарласа комисси хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та камӑн ыйтусем пур, пурне те канашлама хатӗр эпир, пурне те пулӑшма хатӗр. Телейлӗ ачасем телейлӗ ҫемьере ҫеҫ ҫитӗнме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне те ку енӗпе сахал мар тӑрӑшмаллине аса илтерес тесе пухусем ирттерӗҫ. Ытларах ачасене кил ӑшши кирлӗ, ашшӗ-амӑшӗн ӑшши, вӗсен телейӗ, вӗсем хӑйсене ачисене юратни пирки, вӗсене ялан пулӑшас, пулӑшма хатӗр пулни ҫинчен калани кирлӗ. Ҫавӑнпа та ытларах эпӗ паянхи кун ашшӗ-амӑшӗсене ҫакӑн пирки каласа хӑварасшӑн. Вӑхӑтра ачасемпе пӗрле пулсан, ачасене пулӑшса пырсан ытларах ҫитӗнӳсем тума пулать. Ҫемьесене тӗрев кӳресси, пилот проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси, хушма пӗлӳ паракан шкулсене юсаса ҫӗнетесси – ҫитес ҫула лартнӑ тӗллев сахал мар. Вӗсем кунсеренех хушӑнса та хушӑнса пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Святослав Петров.